Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age Bangladece hoilde, Arkanore hoóde Mog bagiye kobza goijjé, militari hókumot ehón nai. Mog bagi loiyóre de asé añára has kabar gorí no faijjum, kanuni has kabar gorí no faijjum, teyamum in de asé has kabar gorí no faijjum kiyólla. Mog bagi de asé in bagi fathi, accá matam Mog ól de tolla, ítara gair kanun de tolla. En hoiyóre elan goijjíl de fúnnila. Yar baade 12-13 mac foijjonto bon accíl bóle. 12-13 mac baade, e aijja bi uttú video de hoódde, 3 minit 25 sekend, e sóiya. Yián nece to Bamic lekále re ziyán icára di aññí, yián maze lekí de, uánor hotá eçe lekí de. Aññí screen ot mari di de, onora buzí fariba. Zara Bamic fori zano, fori saile buzí fariba. Yián maze leké de, ó video ubar hotá hoódde ó. Uttú bosal amar de, inor hotá hoódde. Eçe lekí de, aijja Me macor 6 tarikor din Bangladecor Teknafottú, Teknafor zerittú ri, Bangladecor Teknafor zerittú, Arkanor Mongdok Keincong hoódde, Keincong hoódde, e Keincongor zerir maze alu hoódde, alu gula, alu gular bosta ede hoódde. Buzón né? In 40 ton bóle teyamumi mani kanuni niye feçaiye hoódde, kanuni niye hoódde. Kanuni mani Mog bagi loiyóre de asé ítara cócor dóri gúli diriye. Yar age Mog bagi loiyóre ítara cócor dóri gorí no fare hoódde. Keincongor maze ki yar militari hókumot niki? Keincongor maze ehón Mog bagi no né? Fura Mongdok maze gura de asé Mog bagi kobza no né? Buzón né? Ei in Bangladece de asé, yar age de asé, añára ítara loiyóre cócor dóri gorí no faijjum, ítara gair kanuni Mog bagi ókkol. En hoiyóre 12-13 mac foijjonto bon táki baade, edin na Bormattú Mog bagi ókkole gas hodún foóñsai di, deikkó onora. Aijja Bangladecottú alu gula foóñsai diye hoódde, ede hoódde na. Ó video iba só. Ei Bangladec de asé 1 tiañ dile rui de né, 2 tiañ dile de asé hári de. Buzón né? Mog bagi loi bóle has kabar no goródde. Zedún onti, Rohingya ók, Bangali ók, hanok gorí gorí de kulo onti simar di beçát no né. Ódde Bangladec di beçát di. Ódde Bangladece goródde. Gair kanuni goródde, ódde ine Bangladecor nizam mo fuli tuli de asé diya. Haramzada ókkol hín, ine ódde goródde. Kanuni besa kina goródde, Bangladec loi ódde, Mog bagi loi hín ódde asé kanuniya, indi teyamumi lekíba. Oçá hottú zaiyóre asé, gair kanuni goródde hín ódde, yián to nizam, nizam hodún asé diya. Hín loi Mog bagi loi asé, lepte gorí, mazottu asé Rohingyare estemal gorí, handot di, handot gorí far gorá yián. Abdul Halim Dahaitore mari felaiyé, yar baade ítar bái niki, taró mari felaiyé. Ei hotá iín loiyóre de asé eçe social media maze gorom ói giyé goi. Te eçe yián to goi imam sáb falla mosjidor ibá yó hoór, ibá bóle Muhú mosjidor maze accíl. Ibár fisé cúre maze de asé, ibá honnúa honnúa hoór nam de no hoór ki Abdul Halim naki Abdul Halimor bái hoódde ibá, yián to buzí no faillám. Toi duanottú neeliyóre de acanok guli mari diyé mori giyói. Te lorai niyé, APBn fulic aiccé, APBn fulic aile hoóde tará hoçé zagói, hoóde, APBn fulic gile moto tará neele hotá ariya. Te iín de hotá yar age hoi felaiyé. Kembor maze Arus óite loiyóre, Munnar group óite loi, Abdul Hakim group óite loi, Abdul Halim group óite loi, Nobi Hosen Akkor group óite loi, zedún group ókkol asé kembor maze. Iín bekkún dahait ókkol. Iín bekkún dahait ókkol. Iínor gura óiye de ibá, iyór maze ziín hókumotor torfóttu fulic fiyada ókkol, APBn fulic hoó, ar ki ki fulic hoó, iín óiye de gura. Ítara iínoré tulí diyé de, ítara loiyóre foicá hamaibálla. Yián ó Rohingya ókkol onora buzí no faró. Ar bái, bái ki hoór, hoóde APBn fulic ailé dagói. Iín hotá ítara banaiyá. Iín hotá banaiyá. Iínor diyóre dahati gorá bái, manúic mardar gorá bái, ítarar muúntu forede ítara mardar gorí felaibó. Iín dahait ókkolor niyom endilla, ítarattú honó zat dórmo nái, dahait ókkolottu. Iínottú honó zato nái, honó dórmo nái. Iín dahait ókkol. Muúntu rukor foijjé né, ítarar bafore mari felaibó. Iín dahait ókkolor niyom. Te iín banai diyé de hone? Bangladecor APBn fulic né naki e zoura fulic ína, haramkur ókkol, buijjó né, mandar iccut ókkol. Híine banai diyé de. Iín bekkún ódde thiañ ítara borat, borat goré, afosor maze borat goré. Iín ítarar hotá banaiyá. Buijjó né ya? Tóile APBn fulic honó to dahati gorí no farer. Ítarare group, iín group banai di, ítara zin gorá foré, mardar gorá foille goríbo, ei drug bebsa óile, gorá foille goríbo, maiyafuain besa kina gorá foille goríbo, zeto dhoilla bura ham ókkol asé, bekkún hín oddír gorá bái, foicá ódde ítara borat, afosor maze borat goré de. E APBn fulic hoódde híine tulí diyé de. Aró ki ki fulic asé, iyór maze zedukkún asé, nizam óite loi. Refugee re hefazot goríbolla hoi diyé de, ín óiye de ek nomboror madarisot ókkol. Ítara banai diyé de ín. Buijjó né? Ín óiye de dhahañt ókkol. Dhahañtottú honó zat dórmo nái, yían mone raikké hotá. Dhahañtottú honó zat dórmo nái. Buijjó né? RSO marso hoó de híinore ítara banai diyé de. Tiañ háibolla hotá, buijjó né? Te ítara duniyar muúntu basíbolla bóliyore ibá hoó de no niya, hoó de APBn fulic aile hoó de ín dagoi, hámaká daiboi, ítarar hotá banaiyá. Ítarar muúntu ín goillé, ítarar uore hosúri aibó. Tuáñra tulí di de engó. Buijjó né? Ítarattú hámaká mara foribó, dóra foribó. Dóra no foribó, mara no foribó, ítara aibar agottú telifón gorí hoó de tuáñra zogói na añára aiyír. Buijjó né? Ín óiye de anikka buddí. Ín óiye de anikka buddí, hotá buijjó né? Anikka buddí hoilé to no buzór fala naki, aró cúndor gorí buzá foribó. Ín óiye de anikka buddí. Buijjó né? Ín loiyóre Rohingya ókkol no faribá. Hotá buijjó né? Endilla mamela ín ebbe guruf maze no uçé tuilló. Morok, marok. Ere kemor maze honó guruf ín Rohingyar ín hamolla boinné de no. Ín bekkún Rohingyar dhahati goríbolla, óde óde Bangladecor zimmadar ókkole banai diyé de. Hotá buijjó né? Muúmikká aró zai dekíba. Muúmikká aró dekíba. Haçahaçi maramari ín aró dekíba. Taáke Rohingya yían to dagoi fán. Yían maze ar no táke fán. Hóbor maze uçí aiyé de dekó de no ni. Rohingyare ze honó dhoilla gorí thekka mari horgai dibo. Títarattu mone sóiye de furadi muradi haçi mari óre Moge Bormaye zendilla genocide goijjé, endilla gorí Rohingyare to horgai don. Buijjó né? Ítarare foicá to toma hamai no faribó, ítara dhakkai horgai dibo. Hotá buijjó né? Ítara durot ehón. Tar baade yó Rohingyattu zodi insáf diya fore dile inor, ere social media no. Tuáñra bót diyóre kurbainna bolod guru banai duwa. Ó refugee ókkol, bamunor baf báiyain ókkol, guccá no óiyo. Tuáñra kempor maze bót diyóre kurbainna bolod gurure fúlastóra diyóre diba banaiyó. Ítarare dogói insáf. Ítarare insáf dogói. Insáf ore social media maze no diyó. Tuáñrar insáf hín añára fúinto no sai, goitto no sai. Buijjó né? Hín añára gorí no faijjum, fúni no faijjum. Honó Rohingya ere social media maze hín insáf gorí no faribó. Insáf goríbolla tuáñra diba murubbi banaiyó, kurbainna bolod guru, íbare dogói insáf. Hotá buzí faijjó né? Akéri hotá yían. Hín, ín, haçahaçi, maramari, bodmaci, dhahati, drug bebsa, ínor insáf ere social media maze no diyó. Social media maze abadan no diyó. Social media maze ín fúniyóre aró ulta de asé perecani lage. Ar tuáñrattu hín zodi insáf diya fore dóile hú hoi diba lage. Kurbainna bolod guru ziba banaiyó, bót diyóre tuáñra refugee ókkole íbare diyó insáf. Íbare gorí no faille hanot dóri kurusittu lamai. Tuáñrar insáf gorí fare de endilla gotuli dogói, tuáñrar insáf goríbolla. Hotá buijjó né? Hotá eddur. Ainda endilla mamela ín ere guruf no diyó. Ere guruf maze honó bodor party nái, honó Rohingyar jihadi party nái. Ín bekkún dhahait ókkol. ARSA uggúa, ARSA uggúa, dhahait Munna uggúa, Abdul Hakim uggúa, Munna ze uggúa. Ín bekkún dhahait ókkol, bekkún madariccút ókkol ín. Buijjó né? Ínor insáf ere no diyó. Eddin uggúa okto aibó. Undur gañtor bútore to tái no faribó, ínottu, buijjó né? Undur gañtottú to Rohingya dóri zogora dibo de. Sol zogora, hon zogora dibo de, okto uggúa aibó. Beci dure nái, hañsa, hañsa, buijjó né? Te baittar maze hoite gele bura hamor bura notija. Bura ham goribar agottú 100 motto bafon sa. Ham inor notija ki aibo de añár uore? Yián bafon sa. Ite in ite no bafe. Ite goijje de in ekkán to ekkán beci dhoóñr dhoóñr bura ham. Ite mani jihad, jihador moidanot sur gori de aiccé de. Yá ekkán hottór mani munafiki so. To kemor maze aiyóre de asé ite ARSAr maze age accíl hísabe ARSAr nam diyóre zedún mani koumore zulum goijjé. Onora fúinno zano né, kemor maze hoóde ARSAr maze manúic maredde, ARSAr maze en goredde. Ei manúic ína. Ín hono hakiki ARSA no. ARSAr moidanottú, mani jihador moidanottú beimani gori munafiki gori de aiccé de. Kun tam ARSA táki goi. Etolla oinno oinno group ókkole ki hoóre, hoóde ARSA maredde, hoóde ARSA. Abdul Halim hoóde ARSAr commander, ite kemor maze en zulum goredde. Halki ite ARSA naiya. ARSA loi beimani gori aiccé de. Te ín bekkúnor bura notija. Ar na to era, era ite group bandi. Bakaida nam asé de, onora bekkúne fúinno. Abdul Halim group. Zendilla yar age Nobi Zonakkur group. Endilla, ki nam hoó, aró bout group ókkol endilla asé, Munna group. Ín bekkún dhahait ókkol. Te ín bekkún drug bebsa gore de, itara bekkún golot ham ókkol gore de. Te itiyo iba cúru goijjíl de. Group bandi ore Abdul Halim group nam di, de dhahaiti goitto de. E drug bebsa goitto de wa. Te ere ek party loi ek party loi no bone. Te Arab Kati mari diyé deri. Kintu honikka maijjé no de, tarár e golot ham goré de party ine maijjé de. Buijjó né? Te ei bura ham, bura notija bái, en deikkó né? Bura ham goríbar agottú 100 motto báfon sa. Bura hamor notija ki aibó de yián báfon sa. Buijjó né? Te aijja te bura ham goijjé, tar uore endilla kuttar mora, mora foijjé tattú. Baral, eçé ki hoitam, ede añí inna nilla no hoiyum. Kiyólla itar zoriya, aró itar endilla aró asé de inor zoriya, beci manúic kotol óiye e kammor maze. Beci manúic duk faiyé itarar zoriya. Itaralla inna nilla fora no zaibo. Ar hísab maze, buijjó né? Itara eçé de asé, bori ókkol goré, iín de asé Mog bagir asam ókkol. Toi yián noiya óile óit fare, furan óile óit fare, añár buzá mozin iín de asé Mog bagi ókkol training der dua. Training or maze uiththé de Mog bagir de asé, tumi ar nai itarare lisar der de. Hoóde ze zendilla hoibo hoók goi. Ze zendilla hoibo hoók goi, ze zendilla goribo gorok goi, añárar Mogottú ziyán gorá foré yían goijjóm de. Buijjó né, tumi ar nai, itara Mogore hoódde. Ze zendilla hoibo hoók goi, ze zendilla goribo gorok goi, añárar Mogottú ziyán lager, añára mani thaulaiya hoódde zinis yían añára gorí zaiyum de. Eén hoódde, buijjó né? Te baiththá hotá, aró lau, age fice táibo de óibo. Haçiyóre maincé baiththá goi ziyán zorurot, yían ainne zendilla óit fare. Te iín de asé Mog bagir tumi ar nai hotá eriya. Te ebar aiyó Rohingya koum. Rohingya koumottú de asé, endilla lidar saile ki moidan hísabe ne, siyasi hísabe ne, bare uran fore fán. Lekin Rohingyar ham gorí bela no. Rohingyar ham zibá gorér moidanor maze híbar uddá aró uriyóre cesta gorí dibálla, báñgi suri de, guri guri dibálla saat de, hoddúr ne halot. Kempor maze de asé Rohingyar hók, mani, Rohingyar hók loibolla hoiyóre átiyar dóijje de, iín de asé bekkún dhahait ókkol. Halot de hoddúr ne kempor. Bangladece tuli diyé de arek sur ókkol. Hoto dhoilla dhahait. Tará mariyóre toba ói zargói. Ar zibáye Rohingya koumolla bóliyóre moidanor maze lamiyóre de asé juddo jihad gorér, Allah edde nobi hoité torikar bái aiyóre, íbare toba de borbad gorí dibolla, ítara party in Bangladecót miliyóre boinne dibo. Lekin Allar laanot ókkol aiyé forer goi de, tarattú ehsas no ór. Te hone kempor maze tará mariyóre toba ói zargói de. Iín hono Rohingyar hók loi bela no. Te iín saiyóre nizor koumottú asé báfa sinta goron sa. Buijjó né, nizor hókolla, nizor goijjé de zulumor bodolalla. Fura Rohingya koumottú báfa sinta goron sa. Mog bagi hailla binna uçí raijjo hoddúr foóñiccé sóba. Itarar murubbi óindilla, pablike mana fore de óindilla murubbi. Buijjó né? Ar pablike murubbire óindilla gorí mane só. Lidare óindilla gorí mane. E mane de, lidar de tara mane deri. Rohingyar bútore óindilla lidar aijjé uiththé né? Rohingyar bútottu héndilla lidar uiththé de íbare de asé geñi sibi dibálla, báñgiyóre surmar gorí dibálla. E nizor koumor de asé ki hoitam, eçe hoile de fottí hoi de hotá iín eri honikka no fune. Buijjó né? Tumi ar naiye, tar Mogore hoódde, ze zendilla hoibo hoók, ze zendilla hoibo goríbo, gorók, añára Mogottú ziyán gorá fore, tolai yían añára gorí diyum de. Decor azadilla hotá buijjó? Rohingyattú endilla hoódde hon asé, hon murubbi asé? Hono murubbi endilla hoódde de hon? Arkanor maze asé de, íba eggúa hoódde, íbare báñgi dibálla, íbare de asé duniyaittú azai felaibálla hodún kucíc gorér. Zeddúr Mog Bormaye no gorér, dhahait ókkole, ducmon ókkole zeddúr no gorér, íbare toba gorí dibálla, nizor koumor bútottu de asé Rohingya kualai, Rohingyar hók loi dibálla hoiyóre de asé nam di, átiyar dóriyóre, e dhahait ókkole, híine íbare báñgi dibálla kucíc gorér. Tóile e Rohingya iíne azadi lotto ene bazi ókkol. Tar baade aijjó bokto asé, ó Rohingya koum ókkol, gúm no táikko, fitna fasad fori no táikko. Aijjó Allaye diyé de bokto íbare niyamot buli buzí, nizor hókolla buli, nizor Rohingya koumor azadilla buli juddo jihad goró baade. Ítara kempor maze endilla guruf bandiyóre, bakaida Abdul Halim guruf, Nobi Hosen guruf, Munna guruf, engorí gorí guruf bandi bandi ítara kengorí eçe dhahati gorí faijje. Kempor maze engorí ítara ebbare endilla free, endilla de asé azadir sáte kengorí dhahati gorí faijje, kengorí golot ham gorí faijje. Ítarar fise hon asé? Iín goijjí gorí faijjí de kiyólla hoi faro né? Bangladecor pulic piyada hodin Rohingyare hefazot goríbolla hoi diyé diya, iín ítarattú no dhahait. Iín óilde ek nombor. Ítarar fúañti sáñt. Ítarar zoriya party iín, guruf iín uçí faijje de. Aijja foijjonto asé iín kempor maze. Bangladecor ziín pulic piyada ókkol, ze hono party, APBn buli hoó, ba giya buli hoó, iín bekkún. Iín bekkún dhahait ókkol. Eçe uggúa bála maincór fuain nái. Buijjó né? Iín bekkún dhahait ókkol. Ítara, ítarare tuli diyóre, ítarare muúntu di, ítara thiañ hamaiyé de. Buijjó né? Ítarare muúntu di, ítara thiañ hamaiyé de. Hamaiyé de no, hamat asé lagatar aijja foijjonto. Toi iín Rohingya koumottú e ziníc iínor hotá iínore buzí faron accíl. Bangladecór fulic fiyada dhaháit ókkol, háramkur ókkol, iíne de asé, tulí diyóre itaráre, itarár diyóre thiañ hamaiyóre ódode Bangladecór fulic iín honó mara no hár, mara itará hádde. Toi iín zará gorér, itarattú eccón mottó báfon accíl hotá iín. Toi ite ezzon moriyóre honó uitará gom óibo de no. Kiyólla háramkur, háramkur ottú aái zaibói, zotún mani itarare Allaye hédayet no goré. Itarare Allaye hédayet no goríbo. Kiyólla ite jihador moidanottú beimani gorí de aiccí de, munafiki gorí de aiccí de. Buijjó né? Iínor uore Allar rahmot óibo né bái? Iínor uore endilla bura notija óibo deri. Mumkin aró hozon asé dekíba, iín aste aste zaibói. Itar mutallek fulic ókkole tahakik gorédde dui anolla. Óre uottú kem, sawa. Fulic ókkole tokriban fulic fala itará tahakik gorédde keéngori maijjé, hone maijjé deikkón né. Tottú iín fusár gora fore. Fura tuli diyódde thiañ hamaibolla. Amar to tahakik goródde, duniyar muúntu basibólla. Iín Bangladeci fulic iín beci salak. Buijjó né, Rohingyare muúntu di, bekuf ókkolore, gula bala koum iínoré, iíne foicá hamar duwa. Buijjó né? Hone maijjé kiyólla fusár gora fore, tura tuli diyos. Baki no, hone mari félai tor fakka gorí zanos. Amar to maincóttu kiyólla tahakik gorí duniyar muúntu sobut dahá fare fulice, zene be hoi no fare. Iín óilde ek nomboror madarecud ókkol Bangladecór fulic fiyada iín. Iín theliyóre Dubaire bazai dilo de, Israel loi de, Amerika loiyóre. Eçé kessú, yar age deikkó onora, Israel loi de Amerika loiyóre de asé, tará nize baze goríyóre, Arob dole onno fán. Tará nize baze mariyóre, elzam de dehár uore, Iranor uore. Irane hoódde iín aññí no, Irane guzoré iín aññí maijjí de no. Iín hítara mariyóre añáre bazan. Hakikot yián sóiyi hotá. Iín yar age deikkíyo, ehóno dekír. Te ehón Dubair mosola iín sóiya. Onti Dokkín Koriyar zaáñs ekká maijjé buli hoiyóre Dokkín Koriyar abas diye Amerikai. Tui yó añárar maijjé aiyón hoi. Ehón de dehá za de Dubai de asé, am fam kule am moidanot lami giyói. Ere, Iranor loi bazibólla. Táile ki iín toba óibar obosta ya? Iín toba de borbad óibar obosta. Onti Irane de asé barbar abas der. Tuáñra Iranor aijjó andaz gorí no faro, Irane endilla muúmikká aró 10 bosór lorai gorí faribó. Onti Cinaye de asé kargo pilin loi loi hondilla hondilla saman ókkol, yar age ziín añára zindigi mai no dekí. Buijjón né, robot ókkol, robot ore de asé fulic ókkol, manúic ókkol, iín manúic no, robot iíne lorai goríbo diya. Endilla endilla saman ókkol de asé Iran mai foóñsai diye. Irane hoódde aró 10 bosór lorai goillé yó, añáttu na ar misail furaibó, na ar drone furaibó. Te endilla halot mozin dehá zadde ibá, beci dhoóñr fosad ibá age zai. Tin nombor lorai zuda asé, zargói ibá lager. Allaye hefazot gorouk. Endilla endilla hodún, zalem, endilla bekuf, endilla de asé, goddar. Duniyar maze de asé, cóitoinna uwádde, dunar dhorom, ine duniyare borbad dibo de. Buzón né? Hono iyanor maze tará faida gorí faribó de no. Faida gorí no faribó de iyan ebbere clear gorí dehá zar. Buzón né? Iín de asé duniyare toba gorí dibo de, ei bekuf duni zone, bekuf ó hoi faribá, goddar ó hoi faribá. Tará nizor moot keéngori óibo, nize keéngori toba óibo, tará nize no dekér. Ar zone toba gorí faribó de yián dekér de. Hálake tará nize toba óibo de yián tará no dekér. Buzón né? En duniyai tará yar age sáñt dil di. Endilla dece uddúa Europe de asé, NATO iye fala dasa nai. Engori buzor de inore buzai no fare. In toba óibar alamot. Zen in toba óibar alamot. Ei muúmikká zodi tin nombor lare, ódde óile fura duniyailla nuksan no né, fura duniyai toba ói zaibo, buzón né? In óibo de hár zoriya, ei cóitan e duni zon zoriya. Cóitoinna uwádde dunar dhorom, e duni zon. In fura duniyaire toba gorí dibo in. Zaniya? Allah hefazot gorouk. Ji, cukran, assalamu alaikum.